Veteranu Lourenço José Cabral, koñesidu ho naran Nakito Tanque da Guerra, rekomenda ba Ministériu Saúde atu hadi'a lalais sistema atendimentu ne'ebé sempre demora iha tratamentu, hodi kontribui ba ema nia vida. Segunda-feira ne'e iha rezidénsia saudozu Francisco Guterres Lú-Olo iha Farol, veteranu Cabral observa situasaun atuál servisu iha setór saúde sai preokupasaun boot ba públiku, tanba pasiente balun hein to'o fulan rua tolu atu hetan de'it atendimentu husi médiku. Portantu, ho falesimentu saudozu Lú-Olo, família boot veteranu sente triste boot, tanba demora iha atendimentu saúde. Veteranu Lourenço José Cabral dehan, primeiru komandante Maukalu mate tanba demora osan la iha, ikus mai família no kolega sira tenke halibur osan hamutuk, nune'e mós ho saudozu Lú-Olo, situasaun urjente, maibé atendimentu demora liu. Maske Estadu, inklui Prezidente José Ramos Horta, tenta fó ona atensaun ba veteranu sira, maibé presiza esforsu liután husi Ministériu Saúde atu garante servisu ne'ebé efetivu no asesivel ba sidadaun hotu. Enkuantu saudozu Lú-Olo mak figura ida ne'ebé simples, disiplinadu no iha solidariedade aas. Tanba ami lakon ami-nia líder di'ak ida ne'ebé durante funu ami asegura malu. Loron ohin nia mate ba iha ami-nia rain, ami nu'udar nia maluk ne'ebé la timoroan triste. Primeiru, triste nia razaun mak ida-ne'e. Ami husu liuliu ba ministru, ministra saúde, labele demora ema nia mate. Nu'udar veteranu, hatete katak, na'in ba Estadu, riin ba Estadu. Mas dala ruma ami kuandu bá konsulta, demora para to'o fulan rua ka tolu. Ida-ne'e mak ami triste. Nu'udar ema umanu, dalan mak mate. La'ós moris atu bá lalehan. Maibé nu'udar veteranu sempre ha'u-nia maluk. Bele problema to'o ne'ebé, maibé ami nunka haluha mate. Maka ohin se maun Lu mate, ha'u bolu maun Lu mate, ohin ha'u to'o ne'e. Tanba ha'u hadomi nia. La'ós hadomi nia hatudu katak nia fó mean no mutin ba ha'u. Maibé hadomi nia nu'udar 24 anos de luta, ne'ebé ami la'o hamutuk, ami nunka soe malu. Ida-ne'e de'it mak ha'u-nia komentáriu. Maibé ha'u hakarak rekomenda ba Ministru Saúde, labele demora ema nia mate. Kuandu demora ema nia mate, ne'e mak ladún di'ak de'it. Ba ami veteranu ami triste. Relatu ida-ne'e aumenta presaun ba autoridade sira atu halo reforma ba setór saúde, hodi garante sidadaun hotu, inklui veteranu sira, bele asesu ba tratamentu médiku ne'ebé dignu no ho tempu ne'ebé loos. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.